Krankheit du hast. Viens, je t'invite, mon frère. Komm, ich lade dich ein. Là où tu es, tu m'écoutes. Wo du bist, wo du mich hörst. Je t'invite, viens accepter Jésus. Ich lade dich ein. Komm und nimm Jesus Christus an. Il est le Seigneur et Sauveur. Er ist der Herr und der Retter. Il y a beaucoup de prophètes. Es gibt viele Propheten. Il y a beaucoup de pasteurs. Es gibt viele Pastoren. Il y a seulement un seul Sauveur. Aber es gibt nur einen einzigen Retter. C'est Jésus-Christ. Das ist Jesus Christus. C'est lui qui est le Sauveur du monde. Es ist er, der der Retter der Welt ist. La Bible me dit dans Jean chapitre 1, Und die Bibel sagt mir bei Hiob Kapitel 1, il était venu chez les siens. dass Il était venu chez les siens. er ist zu den Seinen gekommen bei Johannes Kapitel 1. Il était venu chez les siens, Er kam zu den Seinen, mais les siens ne l'ont pas reçu. aber die Seinen wollten ihn nicht annehmen. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, Aber an jeden, der ihn annimmt, il leur donnait le pouvoir de devenir enfants de Dieu. all denen gibt er die Macht, ein Kind Gottes zu werden. Donc si tu crois en Jésus maintenant, Wenn du also jetzt an Jesus Christus glaubst, tu deviendras un fils de Dieu. dann wirst du ein Kind Gottes. Donc j'ai compris que pour devenir un fils de Dieu, il faut accepter Jésus-Christ. Das heißt, um ein Kind Gottes zu werden, musst du Jesus Christus annehmen. Si tu acceptes Jésus-Christ, Wenn du Jesus Christus annimmst, tu deviendras un fils de Dieu. dann wirst du ein Sohn oder eine Tochter Gottes. C'est pour cela que je t'invite, mon frère, ma soeur. Deshalb lade ich dich ein, mein Bruder, meine Schwester. Donne ta vie en Jésus-Christ. Gib Jesus Christus dein Leben. Le temps est proche. Die Zeit ist nah. Jésus-Christ revient bientôt. Jesus Christus kommt bald wieder. Il est là, il arrive. Er ist da, er wird kommen. C'est pour cela qu'il m'a envoyé pour t'annoncer aujourd'hui. Deshalb hat er mich heute hierher geschickt, um dir das Leben zu verkünden. Si tu meurs avec tes péchés, Wenn du in deiner Sünde stirbst, tu vas aller en enfer. dann wirst du in die Hölle gehen. Mon frère, viens accepter Jésus-Christ. Mein Bruder, komm, nimm Jesus Christus an. Je t'invite, s'il te plaît. Ich lade dich ein, ich bitte dich. Viens donner ton vie en Jésus. Komm und gib Jesus dein Leben. Si tu donnes ta vie en Jésus-Christ, Denn wenn du Jesus dein Leben gibst, tu seras sauvé, toi et ta famille. dann wirst du gerettet sein, du und deine Familie. C'est lui qui est le Seigneur et Sauveur. Derjenige, der der Retter und der Herr ist, Il ne juge pas, er richtet nicht. mais il est là pour te dire, viens. Er ist da und er sagt zu dir, komm. C'est lui qui m'a envoyé Er hat mich gesandt, de faire toutes les nations le disciple. damit ich die Völker dieser Welt zu seinen Jüngern mache. Si tu acceptes Jésus-Christ, Wenn du Jesus Christus annimmst, tu deviendras son disciple. dann wirst du sein Jünger. Bien-aimé, Jésus-Christ revient bientôt. Meine Geliebten, Jesus Christus kommt bald wieder. Jésus-Christ revient bientôt. Jesus Christus kommt bald wieder. Il est temps, mon frère, ma sœur. Es ist an der Zeit, mein Bruder, meine Schwester. S'il est en train de tarder, Wenn du hier vorbeiläufst, c'est à cause de toi. dann ist das für dich. Parce que toi, tu n'as pas encore accepté Jésus-Christ. Denn du hast Jesus Christus noch nicht angenommen. C'est pour cela qu'il est en train de tarder un peu. Und deswegen wartet der Herr noch auf dich. Mais le temps est déjà proche, mon Aber frère. die Zeit, sie ist schon nahe vorangeschritten, mein Bruder, meine Schwester. Viens, je t'invite. Komm, ich lade dich ein. N'aie pas peur. Hab keine Angst. Viens donner ta vie en Jésus-Christ. Komm und gib Jesus Christus dein Leben. Il est le Seigneur et Sauveur. Er ist Herr und er ist Retter. Il est le Sauveur du monde. Er ist der Retter dieser Welt. Il est au-dessus de tous les noms. Und er hat den Namen, der über alle Namen steht. Jésus-Christ, il est le Tout-Puissant. Jesus Christus ist der Allmächtige. Il n'y a pas un prophète comme Jésus. Es gibt keine Propheten, der wie Jesus ist. Il est au-dessus des anges. Er ist sogar über den Engeln. Il est au-dessus des prophètes. Er ist über allen Propheten. C'est Jésus-Christ de Das Nazareth. ist Jesus Christus von Il est Nazareth. au-dessus des magiciens. Er steht auch über allen Zauberern. Il est au-dessus des sorciers. Er steht über allen Hexern. Il est le Tout-Puissant. Er ist der Allmächtige. C'est Jésus-Christ. Das ist Jesus C'est Christus. pour cela que je t'invite maintenant. Und deshalb lade ich dich heute ein. Quel que soit tu es malade, Wenn du krank si bist tu crois maintenant, und du aber jetzt glaubst, tu seras guéri. wirst du geheilt werden. Viens, je t'invite. Komm, ich lade dich ein. Je vais prier pour toi. Ich werde für dich beten. Si tu crois en Jésus, Wenn du an Jesus glaubst, tu seras sauvé, dann wirst du gerettet tu sein. seras guéri. Du wirst geheilt Il werden. est le sauveur du monde. Er ist der Retter dieser Welt. C'est lui le chemin, la vie, la vérité. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Saul, il maltraitait les croyants. Sogar die Saul, il maltraitait les croyants. Saulus, er hat die Gläubigen misshandelt.
Il était un assassin qui tuait les gens. war ein Mensch, der hat andere Leute umgebracht hat. Mais lorsqu'il avait croisé Jésus, Aber als an Jesus Christus geglaubt hat, Jésus a changé sa vie. da hat Jesus sein Leben verändert. Jésus-Christ est capable de changer ta vie, mon frère. Jesus Christus ist in der Lage, dein Leben zu verändern, mein Bruder. Tu peux être un assassin maintenant. Vielleicht bist du jetzt ein Assassine. Mais dans une minute, Jésus-Christ peut changer ta vie. Aber in einer Minute kann Jesus Christus dein Leben verändern. Tu peux être un soulard, un bandit. Vielleicht bist du ein Dieb. Mais Jésus-Christ peut changer ta vie maintenant. Aber Jesus Christus kann jetzt dein Leben verändern. Si tu crois, Wenn du glaubst. il est le chemin, la vie, la vérité. Ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. C'est pour cela que je t'invite, mon frère. Deswegen lade ich dich ein, mein Bruder, meine Schwester. C'est Jésus-Christ qui m'a envoyé. Denn es ist Jesus Christus, der mich dazu ausgesandt Il hat. m'a envoyé d'aller partout dans le monde, Hat mich gesandt, dass ich in alle Welt gehe de prêcher la bonne nouvelle. und die gute Nachricht predige. C'est pour cela que je suis venu t'inviter aujourd'hui. Deswegen bin ich hierher gekommen, dich heute einzuladen. Je t'invite à une personne qui est le Tout-Puissant. Ich lade dich ein, dass du eine Person triffst, die allmächtig ist. C'est Jésus-Christ. Das ist Jesus Christus. Il est le Seigneur et Sauveur. Ist der Herr und der Retter. Jésus-Christ, tu reviens bientôt. Jesus Christus kommt bald wieder. Le temps est Die proche. Zeit ist nah. Le temps de Sodome et Gomorrhe, c'était aussi comme ça. Und die Zeit von Sodom und Gomorra, es war in diesen Tagen auch so. Noé prêchait la bonne nouvelle. Noah hat die gute Nachricht gepredigt. Les gens pensaient que c'est un soulard. Und die Menschen, sie dachten, dass er dumm ist. Mais lorsqu'il avait fini de construire, Aber als er fertig damit war, die Arche zu bauen, lorsqu'il avait fini de construire l'arche, als er die Arche fertig gebaut hat, la pluie était venue. da kam der Regen. Mon frère, moi aussi je suis venu comme Noé Mein Bruder, ich bin zu dir gekommen, so wie Noah, pour te dire que le temps est proche. Jésus-Christ revient. dir zu verkünden, dass die Zeit nah ist und Jesus Christus bald wiederkommt. Donne ta vie à Jésus-Christ. Gib Jesus Christus dein Leben. Même aussi le temps de Sodome et Gomorrhe, Es war genauso in der Zeit von Sodom und Gomorra. c'était aussi comme ça. Es war auch so. Les hommes devenaient les femmes devenaient les hommes. Die Männer sind wie Frauen geworden und die Frauen wie Männer. Toi tu es homme, reste homme. Aber du, der du Mann bist, bleib ein Mann. Toi tu es femme, reste femme. Du, der du eine Frau bist, bleib eine Frau. Si tu veux corriger Dieu, Wenn du Gott korrigieren möchtest, tu vas aller en enfer. dann wirst du in die Hölle gehen. Dieu n'aime pas ça. Tu das nicht. Tu es un homme, reste un homme. Wenn du ein Mann bist, bleib ein Mann. Tu es femme, reste femme. Bist du eine Frau, so bleib eine Frau. Si tu veux corriger Dieu, Wenn du Gott korrigieren möchtest, tu vas aller en enfer, mon frère. wirst du in die Hölle gehen, mein Bruder. Mais je ne suis pas venu pour te juger, Aber Jesus kam nicht, um dich zu mais je verurteilen. suis venu t'annoncer la bonne nouvelle. Jesus kam, um dir diese gute Nachricht zu verkünden. Quels que soient tes péchés, Das ist egal, welche Sünde. viens, mon frère, ma sœur. Komm zu ihm, mein Bruder, meine Schwester. Jésus-Christ a le pouvoir de changer ta vie. Jesus hat die Macht, dein Leben zu verändern. C'est pour cela que je t'invite, mon frère. Deshalb lade ich dich ein. S'il te plaît, viens accepter Jésus-Christ. Ich bitte dich, komm und nimm Jesus Christus an. Donne ta vie en Jésus-Christ. Gib Jesus Christus dein Leben. C'est lui qui est le sauveur du monde. Es ist er, der der Retter dieser Welt ist. Si tu veux aller croiser avec notre Dieu, Wenn du möchtest, dass du gehst und dass du an unseren Gott glaubst, il y a seulement un seul chemin. es gibt nämlich nur einen einzigen Weg. C'est Jésus-Christ. Und das ist Jesus Christus. Il est le Tout-Puissant. Er ist der Allmächtige. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Er hat den Namen empfangen, der über alle Namen steht. Il revient bientôt, mon Und frère. er kommt bald wieder, mein Bruder. Viens, je t'invite. Komm, ich lade dich ein. Viens donner ta vie en Jésus-Christ. Komm, gib Jesus Christus dein Leben. Tu seras sauvé, toi et ta famille. Du wirst gerettet sein, du und deine Familie. Que Dieu vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Que Nürnberg soit béni. Möge Nürnberg gesegnet sein. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesu Christi. Amen. Amen.